Bismilláhir Rahmánir Rahím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nur Faiyaz Arkani. Aijja 17 tarík August 2018, cúkkurbar. Aijjar hóbor óilde, mozlúm Rohingyar uore Bormar zalem hókumote giyói de bosór 25 Augustor baade Uttor Arkanot kúni hamla goríyore lak lak mozlúm Rohingya ókkolore decóttu neelai diyé de yían jenosaid yáni koum sáfayi óiye ki nóoiye Amerikar torfóttun fáisala gorí dite aij foijjonto sinta báfana gorédde asé buli giyói de hailla Amerikar foren ministaror ofisor hoibór zimmadar Mis Heather Nauert Amerikar Washingtonot mazé pres konfarens uggúat elan goijjé de yían dahá giyé. Bormar zalem hókumote giyói de bosór hókumotor uldha dhái loiyóre Arkanot fósad óiye de yíanor bazá diyóre mozlúm Rohingyar uore insáni hók mari goríyore lak lak mozlúm Rohingya ókkolore decóttu neelai diyé de neelai diyé, aró házar házar mozlúm Rohingya ókkolore zane hótom goijjé de yó asé. Ziyánore duniyar insáni tonzim UN or torfóttun adde Amerikar torfóttun Bormar zalem hókumote Rohingyar uore zulúm goijjé de yían ethnic cleansing óiye buli hoi elan goijjíl de asé. Kintu Bormar hókumote Rohingyar uore zulúm goijjé de yían jenosaid óiye ki nóoiye yían aij foijjonto fáisala goitté Amerikar torfóttun sinta báfana gorédde asé buli hoiyé. Amerikar foren ministar Mistar Mike Pompeo ye aij foijjonto Bormar hókumote Rohingyar uore dhoóñr insáni hók mari goijjé de yían jenosaid óiye ki nóoiye yían elan goijjé de nái buli hoiyé. Zodi elan gorédde ói tákile duniyaye zane fán beggúnor muúntun elan gorí aibó buli hoi foren ministaror ofisor hoibór zimmadar Mis Heather Nauert e hoiyé de asé. Arkanot Rohingyar uore koum sáfayi jenosaid goijjé de yían Amerikar torfóttun fáisala gorí dite Amerikar hókumotor zimmadar ókkole inkar gorédde asé buli hoi Amerikar siyasoti hóboror cenel Politikor torfóttun elan goijjé hísafe ehón fáisala goitté aró becá-becí muckil zargói buli hoiyé de asé. Ar Amerikar hókumotor bútoror hótare elan goijjé de yíanolla hóboror cenelor zimmadar ókkolore yó húciyari diyé de asé buli hoiyé de yían hóbor ókkolot lekké mutafek zana giyé. Giyói de bosór Augustor 25 tarikot mazé Bormar Uttor Arkanot hókumotor uldha dhái loiyóre Bormar zalem hókumot loiyóre fósad óiye de yían aijja ek bosór furar gái hísafe e macór 25 tarikot mazé yó hókumotor uldha dhái ókkolor torfóttun Arkanot abar hámla goríbar asé buli hoi social media ókkolot mazé hóbor neillé de yíanor zoriya Arkanor hár ekkán toónot mazé hefazoti bebosta barái diyé de diyé. Borma ar Bangladec dini decór bordarot mazé yó hefazoti bebosta aró barái diyé buli hoi de yían zana giyé. Bormar hókumotor zimmadar ókkol adde Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole miliyóre dini decór bordaror hefazoti entezam faní lainottún adde kulor lainottún agottún aró barái diyé buli hoiyé de asé. Ar giyói de hailla yó Arkanor Mongdu cóoror Ngerencong gáñçittún BGB r dui lombor zimmadar Aung Kyaw Kyaw ye murubbi gorédde 15 zon BGB ókkol loiyóre ar Bangladecór BGB ókkolor torfóttun lamar tobkar BGB r ofisar Sultan Ahmode murubbi gorédde 15 zon BGB ókkol loiyóre dini dece miliyóre bordaror hañsat meçir uottún turin dedde asé buli hoiyé. Ar Mongdur uttore Ngokkurar gáñçittún Bormar hókumotor BGB r dui lombor zimmadar Tuen Teng e murubbi gorédde ancto zon BGB loi Bangladecór bordaror hañsat asé de BGB r lamar tobkar zimmadar Cáh Alome murubbi gorédde 10 zon BGB ókkol loiyóre Nil Doriyat mazé fanír rastat speed boat ókkol loiyóre dini dece miliyóre gúrafira turing dedde asé buli hoiyé de yían hóbor ókkolot lekké mutafek zana giyé. Arkanolla noiya buddí doiya komisonor dhái baindé de íbar zimmadar Mis Rosario Manalo adde komisonor dhái íbar membar Japanor furan embasador Mistar Kenzo Oshima Bormat giyói de 14 tarík lóti sófor goijjé de asé. Giyói de foóru Bormar buddí doiya nomainda Daw Aung San Suu Kyi loiyóre noiya buddí doiya komisonor dháir nomainda ókkol boiçók goríyóre giyói de bosór Bormar hókumotor uldha dhái ARSA loiyóre Arkanot fósad ói baade Arkanot dhoóñr insáni hók mari óiye de asé buli hoi bidecór nomainda dui zon loiyóre Arkanor sóiyi hálot talac goríbolla komisonor dhái uggúa baindé buli hoi giyói de Julair 30 tarikot mazé Bormar hókumotor torfóttun elan goijjé de asé. Giyói de hailla Arkanor noiya komisonor dhái íbar zimmadar ókkole Bormat pres konfarens goijjé de ére Arkanot cúde hoddúr zulúm óiye de yíanor sóiyi talac goríbo de adde sármi hókumotor torfóttun ki karubai gorí za foribó de yían hókumotore cúde buddí dibor hók asé de buli hoi Mis Rosario Manalo ye boiçókot mazé zikir goijjé de yían dahá giyé. Ar tarár noiya komisonor dhái íba ankorib hádesa óiye de zaga Arkanot zaiyóre hálot tadarat goríbor asé buli hoiyé. Ar hádesar zoriya Bangladecót zaiyóre asóra luwa foijjé dé mozlum Rohingya ókkol loiyóre yó zai dola óibar asé né buli hoi boiçókot mazé Japanor riportar ekzone sual tuillé bor. Noiya komiconor dhair zimmadar Mis Rosario Manaloye dini torfor hálot sai fare fán zodi mouka óile Bangladecót zaiyóre mozlum Rohingya ókkolor hálot talac gorí zaibo buli hoi pres konfarensot mazé elan goijjé de yián hóbor ókkolot leikké motafek zana giyé. Giyói de bosór Bormar Uttor Arkanottún hókumotor uldha dhái loiyóre fózat óiye de yiánor baza diyóre Bormar zalem hókumote Arkanot brush fire goríyóre mozlum Rohingya ókkolore zane hótom gorí féle de yiánolla dukkíta benakosúre mozlum Rohingya ókkol lak lak Bangladecót toitta sáhara loibolla zagói foijjé de asé. Ziínoré ehón Bangladecóttun Bormar hókumote wafes gosíbo cót Bormat accíl de yiánor sábut dahái faillé. Toi baade Bormat wafes gosíbo buli hoiyé de hísafe mozlum Rohingya ókkolore fara fara zalai dedde adde guli mari mari féle de yiánolla. Nizor foran loiyóre hári zai no fare de woktót habos fottor loi zai no fare de yiánolla. Bormar misá hókumote habos fottoror bahana diyóre wafes gosá no fore fán karubai gorédde buli hoiyé de asé. Ar kessú dukkíta Rohingya ókkole habos fottor ahol goríyóre loiyé de asé buli hoiyé. Zale Ahmod boc 52 bosór, zibáye Bormar leká loiyóre góror lomboror plate ekkán loi aiccé buli hoi ricú diyé de asé. Ar uggúa gura 12 bosóijja Rohingya fuaye Arkanot bosór bosór suitin saik goré de góror guruf fútho ekkán logiyé de asé buli hoi AFP hóborot ricú diyé de asé. Ar Rohingya maiyafua Asaru Begom zibáttun gura gura fuain adde nati ókkol asé hísafe cúde bát salon rañdé de decil loi zai faijjé de buli hoiyé de asé. Endilla Muhammod Hares boc 20 bosór zibáye 10 kelas foijjé de eskulor ID card fúañti logiyé de asé buli hoiyé. Ar Muhammod Jubar zibáttun fañssúa fua asé, tarár farat acanok Bormar zalem militari ókkole hámla goijjé bor kessú loi zai faijjé de nái buli hoi ricú diyé de yián dahá giyé. Arkanottún neeli zagói foijjé de mozlum Rohingya ókkolor fura detail Bormar immigrationor hátot táki baade yó Bormar misá hókumote ze Bormat accíl de yián sábut dahái fare taré be wafes gosíbo buli hoi bahana di raikké de yián Bangladecót toitta asóra loiyé de mozlum Rohingya ókkol beggúnoré wafes gosíto no saádde yián sáf sáf gorí buzá zar buli kessú mozlum Rohingya ókkole cekayet goijjé de yián dahá giyé. Giyói de bosór 25 Ogostot Bormar Uttor Arkanot Bormar zalem hókumote fózator baza diyóre lak lak mozlum Rohingya ókkolore kúni hámla gorí decóttun zobordosti gorí neelai diyé de asé. Aijja Bangladecót asóra loiyé de ek bosór furai giyé de mozlum Rohingya ókkole dec bidecór insáni tonzim ókkolor torfóttun mozlum Rohingya ókkolor dukkór hálot dekí baade yó ar mozlum Rohingyar uore Bormar zalem hókumote hoddúr insáni hók mari goríyóre zulum goijjé de yián zani baade yó aij foijjonto honó ekkán bisar gorí di no fare de yiánolla mozlum Rohingya ókkol becá beci perecanit asé buli hoiyé. Ar ehón Arkanottún jenosaidor cíkar boniyóre Bangladecót toitta asóra loiyé de mozlum Rohingya ókkolore honó hók no dite ar tarár uore soillé de zulumor honó ekkán bisar no faite wafes loi zaibólla saádde yiánot mozlum Rohingya ókkole giyói de háilla Bangladecóttun becá beci ocánti zahér goijjé de yián zana giyé. Ziyánor furafuri zankari Bangladecót asé de Arkan Timesor riportar Mistor Saiful Arkanir torfóttun zani saiyúm. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tor nam ki nam? Ar nam Ali Hosen. One ekka Bumban forer? Nagpur. Decor na? Ji. Decor Nagpur. One boyos hodún? Boyos 70 bosór. One decót ore Bangladec kiyólla aiccó? Bangladec aiccí de añáráre beci nirjaton goijjé. Nizor gór bari hári loi félai baade bát randi sulo gore, bát siçi di félaiye. Nizor lenda funa gulo far gori di félaiye. Nizor zobin hári loi félaiye. Nizor duan hári loi félaiye. Nagpur fuan mazé, bazar mazé añáttu dui kamara duan asé. Hín mazé dine 2 lak tiya dóri besa, hín añáttu hári loi félaiye. Loi félaiye, añára za, añáttu oice de bon nozore asé. Añáttu bandi félaiye. Acha, onora edún manúic dola óiye ki hoitó sór? Ehón añára edún manúic beggún dola óiye hoódde añára bisar sai. Kiyó bisar sór de? Bisar añára, bisar decót to ehón to hári loi félaiye, añára decót, oinno decót Bangladecót far gori diye. Nizor bái buli añára zaga diye. Ítarar házar házar cúkuriya. To añára de asé, añára nizor decót zaite saile, añára duniyar beggúnor bisar sai. Accá, ji, cúkuriya. Ze NSR Rohingya community zibá mukútu loi fai, ibá óiye zibá Borma government goijjé, ibá system goijjé, genocide goijjé. Ek decór manúic ar decót zai asé, sala gura, héilla genocide goijjé, tar decót tará bair goijjé bóli de, héilla Rohingya community mukútu hísabe fa giyé. Ze Borma government e zeilla gorí genocide goijjé, yián la bóli Borma government e aijjó foijjonto kiyólla ICC International Criminal Court loi action lowa no zar. Borma government e zoldi zoldi ICC International Criminal Court action lowa beci zorurot bóli NSR Rohingya koume Bangladec Cox's Bazar district ottu tamam duniyare ferecani gán zahir gorer. Tará decót tará zaibolla sar, tará zaibar age zana hefazot loi UN or keep keeping force sar, decór bútore ze Rohingya ókkol asé, tará decót tará mari loibolla aroz gorer. Ar NSR Rohingya koume, ziba har koi Rohingya koumottú tará decót tará right adai accíl. Lekin aijja tará right gán nai, Borma government or plan or zoriya. Aijja tará to bad ói right sar loge bujje. Tará eke eke fañs bar boni giyói refugee, ebar modde ar refugee bonto no sar, ebar modde tará zar zar motherland or modde te zaiyóre, tará time, tará future modde tará future thík goríbolla, tará sar, tará duniyar modde insaf gán dibolla sar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hóbor sóiya, hóbor doiya Rohingya bái boinain beggúnoré cúkuriya.